Ser, frer Repiblik de Moris, ninport ki ou kouler, ninport ki ou relizion, ninport kot ou ete dan lemond, ou pe ekout mwa, mo salwe ou. Dernie fwa mo ti koz avek bann zenes, enn ti mesaz pou bann zenes. Zordi mo pou servi sa lokazion la pou koz avek bann gran dimoun, bann trwaziem az, bann dimoun ki pa travay, bann dimoun ki pe gagn pansion vieyes e bann dimoun ki vwayaz gratwit dan bis. Avan sa, mo ti pou dir ou enn zafer. Eski ou finn deza tonbe kan ou pe marse dan Port Louis, dan Goodlands, dan Rempart, dan Curepipe, dan Quatre Bornes, dan ninport ki gran lavil, kot ena bann trotwar kas-kase, ena tourou, ena ros inn sorti? Eski ou finn deza tonbe? Mwa, mo'nn deza tonbe. Mo madam inn tonbe de fwa dan Port Louis. Lipie vire, mo lipie deza vire. Me ou, lepep, ou lasante bon, ou pe mars dan Port Louis, dan ninport ki lavil, dan Rempart, ninport ki kote, Sourinam, Mahebourg, bann trotwar la pa bon ditou. Ou lasante bon, ou lipie tou korek, ou pe tonbe. Me pena boukou dimoun fer protestasion. E District Council ou sa minisipalite napena okenn lintere pou repar sa bann trotwar la. E bann minis, bann parlmanter, bliye zot, parski zot pa marse mem sa bann trotwar la. Bann la, zot konn zot loto, zot lakaz. E zot frekant gran gran lotel, gran gran plas, zot pa pou marse mem sa bann plas la. Kot bann la marse, trotwar tou bien prop, bien lix. Lari Desforges, lari Farquhar. Ena ankor enn pake bann ti, ti, ti lari. Kot dimoun pe tonbe, dimoun zot lipie pe rant dan trou. Aster dir mwa oumem, si ou, ou pa pe kapav, ou marse, ou pe tonbe, trotwar pa bon, lipie pe kogne, me bann frer, ser andikape, kouma zot pou sirkile? Dan enn pei sivilize, ki pans tou lapopilasion, bann trotwar, bann lantre bizin aksesib a enn sez roulant. Dan preske tou bann pei sivilize, ki apel sivilize, indistrialize, kot dimoun ena leker, kot dimoun pran kont bann ki pli feb dan lasosiete, be partou so trotwar. Savedir, seki mo pe rod dir ou, kan nou, nou pou pran pouvwar, kan nou, nou pran gouvernman, mo espere zot pou konpran, zot pou donn nou sa pouvwar la, tou trotwar dan Port Louis pou lis, pou prop, e enn frer, ser andikape, ninport li dan sez roulant, ek sez roulant ou pou kapav roule, ou pas dan bazar, ou pas lari, ou pas kot Commercial Bank, ou kapav al ziska Registrar, ou fer bann zafer, tou dan sez roulant, ou retourne. Bizin dres tou sa bann trotwar la. Dan plas zot finn depans par milion pou fer metro, sa enn devlopman zot ti kapav fer. Mo espere enn konsey ki gouvernman avan eleksion, avan prosenn eleksion, zot ti kapav dres sa, li ti pou bon. Omwin lepep ti pou kapav gagn enpe kiksoz. Dres trotwar partou dan tou bann lavil si zot kapav. Si zot pa fer li, nou, nou pou fer li. Bann gran dimoun, tou bann gran dimoun ki pran pansion, mo pou adres zot an kreol an premie, apre mo pou koz enn mem zafer ki mo pou koz an kreol la, mo pou koz li an Bhojpuri. Zot gagn pansion, zot retrete, zot gagn kart bis, zot vwayaz dan bis, e gouvernman pran zot kont, amenn zot promne bor lamer, e ena boukou bann aktivite ou bann trwaziem az, tousala li bien bon. Zordi ou pe gagn ou pansion, gouvernman, tou gouvernman oblize donn ou pansion, e seki mo ti oule zot konpran, seki sa pansion la, se pa gouvernman, personn pa pe tir de so pos pe donn ou sa. Sa larzan la, sa pansion la, se enn larzan ki oumem ou finn kontribie, ou sa ou zanfan finn kontribie, atraver tax, TVA, tousala, samem ki pe fer sa. E gouvernman oblize donn ou enn bon lopital, enn bon servis an zeneral, plis enn pansion. Lakoz ou pe gagn pansion, sa pa dir ki ou'nn vinn enn esklav kikenn. Ou pa esklav personn. Ou bizin reflesi sa. Ou pa esklav personn. Nou pe viv dan enn pei kot ena demokrasi, ou pe gagn ou pansion, se ou drwa sa. Parey, mo deza dir li, enn minis, li enn serviter pou ou. Li pe gagn so lapey plis ki bizin, bon, sa nou bizin, nou kapav regle sa, pli divan pou kapav korize. Me pe pey zot sa, zot fer travay, zot amenn devlopman, pe pey zot sa, zot pe gagn gro lapey, gro fasilite. Ziska loto avek plak nimero tou pe pey. Ou pe donn li, koumadir, ou enn bos, ou pe anplway enn manager, ou pe donn li loto, lesans, plak nimero, ou pe donn li gro lapey, gro biro, vwayaz, ou pe donn li tou. Manager pa gagn sa, gran direkter pa gagn sa bann fasilite la, kouma sa bann la gagne. Alor, ou pansion, se enn larzan ki swa ou mem ou finn kontribie, swa ou zanfan inn kontribie, e tou manier par TVA, par VAT osi, ou pe pey tax lor VAT, sales tax, sa osi pe servi pou donn ou ou pansion. Aster kan ou pe gagn pansion, ou pe gagn lopital gratis, ou pe gagn swin, sa pa dir ou bizin toultan res enn esklav. Se sa ki mo ti oule bann gran dimoun, avek tou respe ki mo ena pou zot, mo dir zot, fale pa zot krwar zot esklav kikenn, zot ena tou ledrwa, zot bizin viv dan lerespe, zot bizin viv dan lasekirite e zot bizin zwir enn bonn sante. Sa se zot drwa sa. E sa nou, nou pou donn zot. Pli divan, kan mwa ek mo group, nou pou pran legouvernman, nou bann group teknokrat, bann teknokrat onet, kouma mo finn dir, nou bann dimoun onet, nou rantre onet, nou pou sorti onet. Nou pou kre valer dan sa pei la pou bann zenn pena sa fardo det sa la. Alor, bann gran dimoun, bann granmer, granper, bann nana, nani, tou bann gran dimoun, bann frer, ki mo osi, mo laz pre pou al dan pansion osi la, dan pa boukou letan. Me erer ki nou finn fer, pa refer sa erer la. Inn ler pou sanz trazektwar, inn ler pou sanz direksion, inn ler pou ki enn dimoun sinp kapav asiz dan parlman. Prosenn eleksion, nou pou donn sans, pa nek bann dimoun edike, bann dimoun kalifie, bann dimoun onet, tou dimoun onet, e plis bann dimoun mem de laklas ouvriyer, mem peser, mem mason, mem travayer lizinn, nou pou donn zot lasans partisip dan eleksion. Aster mo pou koz enn de mo an Bhojpuri, mem zafer ki mo finn dir zot la, mem zafer mo pou dir li an Bhojpuri. Nana, nani, dada, dadi, bann gran frer, gran ser, सबको के नमस्ते। आज हम बोलत हई, ये पेंशन जो तू लोग के मिलता, टिकट 20 ग्राटिस तू लोग के मिलता, ये सब तू लोग के पैसा ह। तू लोग के ये ऐसे नहीं, penser नहीं करिया सा कि के पे करता तू लोग के पेंशन। सरकार के ह, तू लोग के ह। ऐसन erreur नहीं करिया सा जो हमने 53 बरस से करत हई सा। ये erreur हुआ। तू लोग सोचत हवा सा कि ये जो पेंशन जो तू लोग के मिलता, कोनो के पोस से निकाल के पे करता। नहीं, ये सरकार के पैसा ह, सरकार आप लोग ह, तू लोग के सरकार हवा सा। त चाहेला तू लोग के changer mentalité वा changer करके पेंशन मिलता, हाँ, तू लोग के droit ह पेंशन मिले के। समझा सा? पेंशन जो मिलता तू लोग के, कोनो contribuer कर लेबा, कोनो tax pay करता, personne n'a pas kontan ou pe donn ou pension. तू लोग के droit ह ये pension. Pension mile ke, तू लोग के droit ह। Samem hum bola thain, jenes, un log ke aaj dekha tha, tu log ke pansion mila tha, tu log ke bis gratis mila tha, bahut jenes krwar ke paisa nahi ba. Bann zenes pena larzan, parski pei ke lakes me paisa nahi ba. Pei bahut garib, garib ho gaye sa. Aise humni ego parti, ego group banawa thain sa. Ego pwa, pei wa ke sanze kari, direksion sanze kari. Parski jon erer wa tu log karla sa, hamu erer wa karli sa. Jon bola la, tir lamar, met labou, e bone ban, blan bone, ego erer karli sa. Aaj ghar ghar, laika log ke travay nahi ba. Sab sote ke thain la, ke gouvernman de trwa fami log ke nahi ha, sab koi ke ha. Dernie fwa hum zenes log ke bolli sa, bann nana, dadi, bann gran dimoun se batiawa sa, bola sa, pei wa kahan ha, kahan chalal, kitna det ba, bahut det ba. Humni aisan kam kara thain sa, ke det wa humni diminie karab sa, taki ye zenes log, zenes ke laika log, duk nahi sayan sa. Hum espere kara thain ke tu log hum ke samjha thawa sa. Parski bahut inportan ha ye, jo hum bola thain. Laika log, tu log ke bolian sa, i vote kare ke, aise kare ke, tu log ko chahe la sote ke, lavenir deke ke, abhi nahi, ka hoi, tu log ke laika ke, laika ke, laika, koti hoi, kaise u log ke din jaye, parski pei dan bez me ba, pei me paisa nahi ba, pit le lal sa. Ke pit le ba, nahi zana thain sa. Selman paisa, lakes devide ho gal, paisa nahi ba. Ta kaise pei wa jaye? Kono bola tha, aaj paisa wa tore se nikali sarkar. Wohi kara thawan sa. Humni ke politik tani diferan ha. Humni sab koi ke sans dewab sa. Ar humni valer kre karab sa. Biznes agrandi karab sa. Des ke sekirite, des ke devlopman anab sa. Humni sachai ke rasta par humni chalila sa. Humni onet nahi sa. Onet awa thain sa, onet jab sa. Ta nana, nani, dada, dadi log, bann gran frer, bann gran ser, tou bann ki retrete, hum esper kara thain ke tu log, humni ke sat deba sa, humni ke program sab dekba sa, ar tu log ke zane ke chahe la ka hoi des wa me. Pansion mila tha, ha, ta laika log ke ka hoi. I sab sotia sa. Zenes wan jab tu log ke samjhaye, esey konpran zot. Ok. Hum awab gaon gaon me batiab sa, bentwab sa. Selman bahut inportan ha, tu log ke konpran hoi ke ye pansion sab jo mila tha, sarkar dewa tha, ha, tore se nikala tha, apan pos se nahi dewa tha. To ke itna khushi nahi ba ke to ke apan pos se dewa tha. Samjha sa? Ye aap logon ka hak hai. Acha. Aaj ke liye namaste. Ab kreol me batiab. Wi, ser frer Repiblik de Moris, la mo'nn fer ek adres mwa ek bann granper, granmer, bann nana, nani, bann dada, dadi, bann gran dimoun, bann gran frer, gran ser ki pe pran pansion retret, zot pe vwayaz dan bis gratis. Me mo'nn fer zot konpran ki sa se devwar legouvernman, e anplis se enn larzan ki lepep pe kontribie, li pa sort dan pos misie X, Y, Z, dan personn. E se lakoz de sa ki bann gran dimoun, se pa bizin konsider zot kouma dir zot lamone, kouma enn depo fix. Zot bizin konn zot drwa, zot bizin kone kot zot pe dibout, zot bizin swiv devlopman sa pei la, ki direksion nou pe ale, sinon nou pou al manz later. Sitiasion pei napa bon. Mem bann ki dan gouvernman, bann ki andeor gouvernman, bann ki dan lopozision, zot tou pou dir sa. Lakoz sa, bann kamarad, Morisien, Morisienn, tou abitan Repiblik de Moris, e mem bann Morisien ki res lexteryer, nou pe organiz nou, nou pe vinn for. La nou ena enn unit dan Moris ki nou pe travay, nou ena nou bann unit deor osi, dan bann plizier pei etranze, e ena enn parti nou bann, dan nou group, nou ena enn parti bann dimoun experyanse ki 45 a monte, zot laz, e zot ena boukou experyans. Apre pou ena enn lekip inpe bann zenn, e apre pou ena enn lekip inpe bann mwin zenn osi. E pou ena so madam osi, so misie osi. E mo pa pe get kalifikasion, mo pe get dimoun onet, dimoun drwat, dimoun ki devwe pou so pei, pou kapav fer kiksoz. Apre, pli divan, nou pou diskite kouma nou pou amene, ki nou pou fer, ki nou pa pou fer, sa li, bann ti detay la, nou pou kapav diskite. Me an gro, pli inportan, se bann dimoun onet. Si ou pa onet, ou pa vinn get mwa. Preske sak 2 zour, 3 zour, mo gagn bann kontak depi plizier pei, ena bann kamarad, bann ser, frer ki oule vinn donn mwa koudme, donn nou lekip koudme. E mo bien apresie sa. E konbien koudme nou pou gagne, li pa pou ase. Parski mwa, mo kone ki mo pe dir ou, kan mo pe dir ou sa travay la, li pa pou fasil. Pou redres sa pei la, pou trap sa labar la, redres sa bann minister la, koriz sa pei la, refer pei la vinn, kouma dir, enn plas kot investiser anvi vini, enn plas kot dimoun pa pou poz kestion lor nou onette, li pou enn tough battle. Ena boukou bann kamarad intelektiel, bann kad, bann manager, bann direkter, bann quality controller, bann dimoun ki swiv laktialite, bann somer, bann etidian. Zot tou kone zafer la grav e pou dres sa, li pa fasil. Li pa pou enn travay fasil, li pa pou koumadir bann, depi 53 bann ane, seki bann la finn fer. Nou, nou sipoze fini fer sa, dres sa dan 5 an, maximum 10 an, bizin fini redres sa. E pou fer sa, li pa fasil. Sa bann 16 minis, premie minis, tou sa bann sez ki pou ena la, li nepli pou parey, li pou bann hot seat. Kot nou bizin deliver the goods, e pou ena bann bon dimoun, nou lekip pou ena bann bon dimoun. Kouma mo finn dir, apre nomination, inpe avan nomination day ki nou pou konn tou nou lekip, la pou lemoman, nou pou kapav konn enn de, enn de, me nou tou lor terin, nou tou nou pe travay. Mo panse pou sa fwa la, mo'nn koz preske tou zafer. Mo bi zordi, sete pou adres bann trwaziem az, pou fer zot konpran ki pansion pa sort dan pos personn e zot lib pou zot panse e zot bizin reflesi, gete bien zot bann zanfan ki pena travay, bann zanfan ki pe soufer, ki lavenir ena pou bann la. Mersi e a la prosenn. Au revoir.